La actriz Raquel Welch ha fallecido este miércoles a los 82 años, según ha avanzado el portal TMZ, en la que su entorno más cercano ha asegurado que se ha producido tras una breve enfermedad. Hija de un ingeniero boliviano emigrante a Estados Unidos, Raquel Welch nació en Chicago en 1940. Su comienzo en Hollywood vino de la mano de Elvis Presley, con un pequeño papel en el Trotamundos en 1964. 1966 fue el año de su estrellato mundial gracias a su participación en las películas Viaje alucinante y Hace un millón de años, con la que comenzaría a protagonizar diversas obras junto a otras estrellas de la época como Lady in Cement junto a Frank Sinatra. En 1975 fue premiada con el Globo de Oro a la mejor actriz principal por su papel en Los Tres Mosqueteros. En 1987 obtuvo otra nominación al premio a la mejor actriz de miniserie o telefilm por su papel en Derecho a Morir.